Lalu berani gak? Berani terus gue. Mau berapa? Ya udah ayo, cepet-cepet berani kagak lu? Iya cepet, tambahin lagi dah cenggo. Ya udah ayo, jadi cepet cenggo. Lu salah motor. Ada dede. Oh iya. Oh iya, motor temen gue. Ajakin. Jadi terus. Jadi, gue pengen lihat. Santai aja. Lu udah lu kalah dah. Gimana nih, lu udah kalah. Buruan dah bayar dah, nggak tahu gue. Udah nih gue bayar nih. Apaan nih cepet doang? Kan tadi perjanjiannya cepet cenggo. Ya udah kembalin gope nih. Ya elah lu gope aja masih diminta. Nih dah nih. Mana sini? Elah. Tuh, udah ya. Ini gope buat urut bayi nih. Ah, tahu aja lu. Ya udah, makasih ya. Biar salaman dulu biar nge-slag. Lumayan dapat duit, bakal modal topeng monyet. Ini kita mau kemana lagi nih? Nyari. Ya udah nyari aja deh, sedapatnya deh, dan kita nyari deh. Syukurin aja. Ya tuh. Gimana nih itu? Ada rumah tuh gitu. Ada keperluan juga cing buat Nih coba nih kita amin nih, kali aja dapet ya kan? Gede. Hah? Bener Iya kan? juga ya. Ya udah ayo. Ayo. Mungkinkah kita akan selalu bersama? Iya. Takkan tergantikan oleh waktu. Iya. Piye to, Mas? Rumah baru dibangun kok diamenin. Lawan gue sampai janco. Ini dia nih bang. Nah, Mudah-mudahan ini dapat banyak nih ya. mudah-mudahan Orang kaya kayak ini. Tadi rumah baru dibangun gitu, amin sael banget ah. Makanya Assalamualaikum. Kamu di mana ya? Dan siapa ya? Malah buat apa ya? Assalamualaikum. Lu nyanyi apaan sih? Nih, gue request satu lagu. Dengan ya, terima kasih. Mau request apa ya? Kamu di mana? Malam Jumat Kliwon boleh. Boleh bang, boleh bang. Oke, ganti lagu saudara. Tuh, baga. Pada malam Jumat Kliwon. Ya, tukang amen gila kali ya. Rumah kosong diamenin. Aku melihat perempuan. Oke, ayo bang, bang. Ini yang bener aja. Kenapa bang? Rumah kosong lu amenin. Mau kos, nanti ada yang ngasih bang. Mana ya? Lu udah 5 tahun kosong. Tadi ada yang ngasih, Bang. Ngasih tuh. Kita lu kasih gile tuh. kali ya. Bang. Mana ini daun? Tuh, Hah? lu udah gile. Lu udah kosong dari 5 tahun. Tadi beneran bang ada orang. Lu gile lu. Tadi duit gocap loh. Makanya kok jadi daun sih. Jangan, coba kita Jangan-jangan. sedikit lagi. aja nih, lumayan duit nih. Ya, udah lu sakit-sakit dikit nggak apa-apa ya, oke? Tenang, gue yang ngurus. Lu lihat no temen gue no, asam uratnya kambuh no. Iya bang, maaf bang. Aneh nggak sengaja bang. Aneh juga lagi tadi ngeliatin duit. Aneh nggak ngeliat ente berdua lagi di situ jalan. Maaf bang ya. Duit lu liatin. Mau jalanan lo liatin. Gue nggak mau tahu. Sekarang ganti rugi 150 juta. Aduh bang, kalau 150 juta nggak ada bang. Kalau 200.000 baru aneh punya. Apaan, gue kagak salah denger. 200.000 lu kira itu kucing. Itu manusia tuh temen gue tuh. Temen gue dari orok, dari TK, dari SD, dari SMP, sampai sekarang gue nyari duit sama dia. Woi, udah banget cengah-cengir bego bener lu. Lu gimana tuh urusan temen gue tuh? 150 juta. Udah gue tunggu sekarang. Ya udah bang ya. Aneh mau telepon saudara aneh dulu nih bang. Tungguin bang ya. Aduh. Gara-gara virus corona nih, jadi di rumah aja. Tapi nggak apa-apa sih, gue kan punya bini dua, ya nggak? Gue bagi satu dong bos. Bagi atuh, bini gue tuh. Yang ini lu, siapa bilang ini Naldi? Naldi siapa tuh? Ponakan lu? Kagak ada, ponakan gue ada yang namanya Naldi. Sini nih bos, enak nih bos. Iya, iya. Bego. Canda bos. Oke. Aduh, pusing, pusing. Bos. Kenapa? Telepon. Dari siapa? Kagak tahu. Angkat dah. Halo. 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 Batu bata lu kasih gue. Pantesan gue pesing. Oh iya. Temen gue mana? Siapa sih? Ya. Dia lagi ngapain nih telepon nih? Pasti minjem duit. Taruhan sama gue. Ayo. Coba. Gue angkat ya. Boleh. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau minjem duit lu ya? Hah? Kok tahu aja? Oh iyalah, gue udah tahu lu pasti mau minjem duit, ha? Iya nggak? Lu mau minjem berapa? 150 juta. Hah? 150 juta? Elah dikit banget lu masih ngeremehin kekayaan gue. Tanah gue di mana-mana. Lu nggak tahu tuh tanah abang, tanah siapa? Ya, nggak tahu kan lu? Ya udah dah. Lu posisi di mana? Biar ntar gue kesono sama anak buah gue. Ya udah, ntar lu share lok aja di mana ya. Oke. Mana? Tempat teman gue yang tadi yang mau minjem duit. Naik apaan? Naik kendaraan gue yang paling mahal lah. Elah, masih kaku aja jatuh. Ayo cepetan. Cek, elah, makin cakep aja dah. Jalan, jalan. Ntar dulu bos. Kenapa? Lu katanya mau ngasih duit. Oh iya, lupa gue. Lu ambil lah tas yang paling gede. Ya. Iya. Aduh, punya temen nyusahin mulu. Gua nggak kasih pinjam temen masih temen waktu kecil. Takut. Pakein dong. Nyusahin banget punya bos. Kacamata. Elah, keren banget gue dah. Ini Ariel Tatum ngeliat gue juga kelepek-kelepek. Jalan Jalan nih. Jangan angkat lah. Berangkat. Ding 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 ding. Misi, bos kardus datang. Gimana? Jadi minjemin duit. Jadi dong. Diri. Lu kenapa lagi sih? Hah? Gue lagi kena musibah. Musibah apaan? Gue habis nabrak orang tadi. Ya salam. Orangnya minta ganti. Ya jelas lah lu nabrak orang goblok. Minta ganti 150 juta. 150 juta. Kayaknya gue pinjam sama lu. Ya udah. Modal 1000 mah langsung gue cash. Ya 200 ribu mah lu nggak bisa ngomong. Nih, tas isinya duit mulu. Hah? Lu jangan aja. Lu serahin nih. Tasnya jangan dibawa kemana-mana, ntar balikin lagi. Siap. Lu mau ganti kapan nih? 2 bulan dah. Ya udah oke. 2 bulan ya. Iya. Gua tunggu sebulan. Ya. Lu cabut dulu ya. Iya dah. Lu hati-hati. Lu Makasih ntar nih. naik kapan? Hah? Pulang. Gampang mah bisa online. Iya. Ya, cabut. Deng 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 deng. Let's go, my man. Nih. Duitnya 150 juta. Lama amat lu. Udah, makasih ya. Udah ya, masuk cabut ya. Eh, bangun nih. Bisa tidur. Lumayan nih, sendirian aja nih mantap kali ya. Ah, dapat majikan baru. Tadi pojok sekarang tuyul. Tuh lu. Ah, aku mau susu. Ah. Jago bang. Ah, lu kalah kalah lu. 1, 2, 3. Pada main lu main. Canda bos. Ya, nggak apa-apa. Kalau kata abang-abangan kan canda nggak apa-apa. Asal jangan kurang ajar. Oh, iya. Itu Pak RT. Bos, bubar nggak? Bubar nggak? Bubar nggak? Belajar, belajar. Jadi begini dong. Pelangga-pelangga dong. Ketok dulu. Bisa ketok kepala. Bahasa apa nggak lu?